Asik, gua ada kerjaan nih, job nih hari ini nih, malam ini nih. Tadi bos Fajar nelpon, suruh ke rumahnya, suruh ngelap-ngelap mobil. Lumayan lah buat ini, nyambung hidup. Buat besok kita beli beras ya kan, beli kopi, beli rokok. Kebetulan nih kantong gua kosong nih, cuma ada korek doang nih atuh nih. Aduh, korek, rokoknya kagak, kopi kagak, apa enaknya nih korek begini doang. Ah, elah. Apa gua ke rumahnya kali ya malam ini ya? Tadi sih dia suruhnya habis isya. Sekarang mah udah jam 8 lewat ini. Ah, coba ah. Ke rumahnya kali ya. Tapi udah tidur apa gimana dia? Takutnya dia udah tidur malam ini nih. Jam segini biasanya nih. Ah, ke rumahnya aja dah, kali aja rezeki gua. Malam-malam ini. Wah, ini dia nih mobilnya bos Fajar nih. Duh, mulus banget ya mobil ya. Kapan gue punya kayak gini nih, kayak bos Fajar ya? Mana cakep banget ini mobil, buset dah. Berapa duit ya mobil ya? Kalau 50.000 mau gue beli nih mobil kayak gini. Mulus banget, gila. Kacanya aja hitam tuh. Tuh. Kagak ada yang lecet. Ah, gue lapin lah, kali aja dia keluar kan. Biar lebih mulus lagi, biar disayang kan sama bos Fajar. Biar nggak berdebu jadinya kan kalau dilap begini nih. Soalnya sayang banget ini mulus mobilnya, aduh. Ah, kudu pelan-pelan kali ya, jangan kenceng-kenceng takut baret. Aduh, cakep banget nih mobil ya. Kapan gue punya rezeki kayak gini nih, bisa beli mobil ya kan? Bisa ajak mak bapak gua nih kayak gini nih. Ngajak jalan-jalan kayak orang-orang. Mulus banget nih mobil dah. La, la, la. Astagfirullah. Dateng-dateng ketawa-ketawa, kaget gua. Lu mobil siapa lagi lu lapin aja lu? Mobil gua aja ya, mobil baru ini. Widih, ada perkembangan Jangan hidup lu. pegang-pegang ah, lecet ah. Emang kenapa sih? Lecet, mobil baru ini. Ya, ilah. Bener, mobil baru itu baru beli. Lah emang tangan gua logam apa? Ah, elah, udah, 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 elah. Ya, ilah. Lecet kagak gua lap tuh, kotor. Norak lah, norak aku lu norak. Elah, kotor. Kotor gimana? Tuh, pegang lagi ah. Elah, Ya Allah. Jangan pegang, udah, tunggu, udah. Lah terus gua Lu udah diem, jangan pegang-pegang. Lihat gua aja. Tuh. Debu lagi lu pegang. Sombong masa lu. Ah, biasa cuy, mobil baru mah begini cuy. Sombong ya, sombong lah lu. Disayang-sayang mobil baru mah. Ah, ilah ya Allah. Oh, iya, sombong mah tuh lah lagu lu. Ah, Bodo amat ini, itu jangan pegang lagi, susah banget dibilang. ilah, ilah. Norak lah, norak lu ah. Lecet. Ah, Allah. Lecet gimana? Ih, susah banget sih. Tuh, kotor lagi. Ya ilah lu emang. Diri, diem, diem, diri. Ya ilah lo, lu lama-lama lu sukses banget lama Iya, sekarang lo ya. Alhamdulillah Joy, sukses. Iya, lu lama-lama usaha apa nih kok? Biasa Joy jualan telur keok gua. Wah, berhasil nih lo mana lo. Iya. Lu lama mana? Ya ilah lo, lu kagak ngajak gua ngo. Lu mau jadi kenek gua? Naik telur keok. Iya. Lah ngomong apa dah? Bantuin dorong-dorong gerobak. Lumayan itu juga. Oh, Ini lumayan. ngomong-ngomong, Ngapa ya? bisa gua pinjam gak ini buat jalan-jalan nih mobil? Boleh kalau ada duitnya mah. Lah ilah illallah. Karena pakai duit sewa. Lah kan kita teman kok. Ya temen sih temen, duit mah nggak ada temennya Joy. Lu mau gua bantuin gak ini? Kali aja gua kena Nah, diskon iya. ntar itu. Iya benar, gua nih bantuin gua nih. Ntar gua dapet diskon Ya gua. gua potongin ntar misalnya 300 jadi 200 dah. Iya, bener lu ya. Ya udah lapin yang bersih. Gua lap. Tahu. Nomor-nomornya kayak gua kenal ini mobil ya. Mobil siapa ya? Emang lu kenal apa? Lah, namanya nomor-nomornya mah Ini nih, yang atas mau oke aja nih, yang atas nih. Nah, Iya, lu berhasil dah lu mah namanya nih. berhasil ya. Ya iyalah, gua mau bangga aja kalau bisa ketemu berhasil. Bisa lu beliin kopi gua ya. Iyalah. Bisa beliin rokok gua. Rokok bisa besok sebungkus mah ada. Iya, tapi jangan lupa gua ajak-ajak kerja namanya. Kan gua malu kalau minta mulu. Nah, nih. Lu mau nyewa ini mobil? Iya, gua mau jalan-jalan, gua ke Ragunan. Yang bawa lu? Bukan lah, gua Oh. mau nyuruh orang aja. Gua kira lu yang bawa. Lah, Apa ya? Lama-lamanya mobil lu kayak gua kenal ini, Ngo. Mobil siapa lu sembarangan aja lu. Lah ini gua kenal ini. Mobil siapa? Mobil gua ini mah. Lah ini mah lama-lama kayak mobilnya Pajar ini. Ini mobil gua, Pajar siapa ya? Pajar di Jamie. Ah, lu. Oh, bos Pajar. Ah. Iya. Ah. Iya, gua cuma ngerjain doang, lu habis dateng-dateng ngoceh. Udah gua kerjain Lah, aja. kebangetan lah lu, kebangetan lu. Lu bawa mobil gua lu. Kesuek lu. Akhirnya ngoceh aja sih. Gua lu amat.